Княжпогост районса Ляйын бур сьӧлӧма йӧз ловзьӧдӧны важ вичко, мый кыпӧдлісны 19-ӧд нэмын на. Кыдзи тыдовтчӧ, тайӧ бур уджыс ӧтувтӧ уна войтырӧс. Ляйӧ ветліс миян снимайтан котыр. Тайӧ вичкосӧ кыпӧдлісны 19-ӧд нэмын на. Татчӧс крестьяна стрӧитісны сійӧс сӧмын куим воӧн, а сӧвет кад бӧрын дзоньталӧны сійӧс матӧ 30 во нин. Сам Богоявленский храм построен в 1856 году. Тайӧ вичкосӧ кыпӧдлісны Крымскӧй война помасигӧн, 1856-ӧд воын. Татшӧм сьӧкыд кадӧ миян войтырлӧн тырмис выныс, медым стрӧитны татшӧм ыджыд да кыпыд храм. А ӧні абу жӧ ёна кокньыд, но енда йӧз отсӧгӧн ми зілям ловзьӧдны тайӧ вичкосӧ. Вежа ай Владимир тані 2019-ӧд восянь. Висьталӧ, панны уджъяс вӧлі зэв сьӧкыд. Унаӧн эз эскӧй, мый позяс лӧсьӧдны та ыджда вичкосӧ. Ӧд Ляйын школаыс важӧн нин тупкӧма, да йӧзыс абу нин уна. Поначалу очень было сложно, тяжело, да, когда увидели. Медводдза кадсӧ вӧлі зэв сьӧкыд, но енда бур сьӧлӧма войтырлӧн зільӧмӧн, кодъясӧс ӧтувтіс вежа ай Владимир, доддьыс вӧрзис. Лӧсьӧдісны юрйыв, дзоньталісны вевтсӧ, медым зэр да лым эз дзикӧдз кисьтны стрӧйбасӧ. Кольӧм во колокольня весьтӧ сувтӧдісны шпиль. Вочасӧн храмлӧн чужӧмыс вежсьӧ бурлань. И таысь Ляйын олысьяслы зэв нимкодь. Тшӧтш и налы, коді волӧ мукӧд кар-районъясысь. Вежа ай Владимир лӧсьӧдіс неылысь эновтӧм стрӧйба да босьтчис котыртны службаяс. Татчӧ локтӧны и челядь. Кыдзи шулӧма 20-ӧд нэмса вежа Паисий Святогорец, каглуклӧн кевмысьӧмыс ӧдйӧнджык воӧ Енмӧдзыс. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое. Челядь отсалӧны оз сӧмын кевмысьӧн, но и уджӧн. Унаӧн вайӧны татчӧ ассьыныс ныв-писӧ. Семьяяс ӧтвылысь вӧчӧны ёна колана удж. Вежа ай Владимирлы ёна отсасьӧ вежа ай Иоанн, коді кывкутӧ Сыктывкарса вичко вӧсна. Но прӧст кадӧ сійӧ ёна ветлӧ районъясті, унатор вӧчӧ ас кинас, со и ӧні босьтӧма киас коса да ытшкӧ. Мы делаем работы по сохранению, да, надо. Ми вӧчам зэв ыджыд удж, медым видзны та вежа инсӧ, вевтсӧ артмис тупкыны, а сідзкӧ водзӧ вичкоыс оз нин кисьы. Но уджыс зэв на уна. Торъя нин пытшкас, но ме думысь, ставыс артмас. Ӧд тайӧ республикаса культура боксянь зэв тӧдчана стрӧйба. Котыртлісны нин некымын татшӧм субботник, и та бур уджыс шыбитчӧ нин синмад. Ӧні тані выль ӧшинь да юрйывъяс, но уджыс зэв на уна. В этот летний сезон поставили... Та гожӧмӧ сувтӧдім вичко гӧгӧр содъяс, медым позис вӧчны ывласа уджъяс. Лӧсьӧдім колокольнясӧ, вежим лёк кирпичсӧ. Пытшкӧссӧ мавтім да штукатуритім. Зэв нимкодь, кор аддзан, мый вичкоыс вежсьӧ, и та вежа иныс вочасӧн ловзьӧ. Храм дзоньталӧны надзӧн, но бӧръя куим воӧ вӧчӧма зэв нин унатор. Но ёна на ковмас кисьтны пӧсь, медым вичкоыс лоас важ кодьыс. Но сьӧкыдысь эскысьяс оз повны. Найӧ кутӧны лача, енда бур йӧз отсӧгӧн налӧн ставыс артмас.